Бисмиллах, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар ду, дин чуьра арабевлла болчу нехан хӀусамнаной хьанал буй аьлла. Дуьххьара дӀадолалуш цунна жоп лууш ала лаьа суна, дин чуьра стаг араваларх, цуьнан я хӀусамнана, я йоӀ, я цхьаллиг цхьаъ хьанал хуьлуш яц. Стаг дин чуьра араваларх, муртад хиларх, цуьнан хӀусамнана я цуьнан цхьа а хьанал хуьлуш вац. Аьлча стаг дин чуьра араваларх, иза цуьнан доьзалх хьаьрчаш дац, иза цуьнах шех дуьсуш ду. Ӏеламнаха ма-аллара, нагахь санна стаг дин чуьра араваьлча, цуьнах цуьнан хӀусамнана дӀакъастош ю, бераш хӀусамненаций дуьсуш ду. Аьлча уьш шайн бусалба динехь, шайн бусалбаналлехь буьсуш бу. ЦӀийнан да я да дин чуьра араваларх, хӀусамнаной, уьш дин чуьра арабовлуш бац, и араваьллера аьлла. Шаьш а цара санна а къа даллалц дин чуьра арабовлуш болчу. Масала, имам Ахьмада боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «من قال إن الله لا يتكلم ولا يرى في الآخرة فهو كافر». Мила валахь а, АллахӀ Дала къамел а ца до, АллахӀ эхартийнахь гур а вац аьлларг, иза керста ву аьлла цо. «ويجب التفريق بينه وبين زوجته». Иштта ваджиб ду иза а, цуьнан хӀусамнана а дӀасакъастар. Хьажал, хӀокху меттехь АллахӀ Дела эхартийнахь гур вац алар, иза дин чуьра араволуш къа ду. АллахӀ эхартийнахь гур вац алар, иза дин чуьра араволуш къа ду. Амма цо стага и аьлча, цуьнан зуда иза санна дин чуьра арайолуш яц, муха а цуьнах дӀакъастош ю. ХӀунда аьлча иза бусалба йуьйш йолун дера. Иза бусалба йуьйш йолун дера. ТӀаккха цо гойту стаг дин чуьра араваларх, цуьнан хӀусамнана хьанал ца хилар. Иштта имам Ахьмада кхечанхьа а аьлла: «وتفرق بينه وبين امرأته», аьлла. Ас-Сунна аьлла долчу жайни чохь Ӏабдуллахи ибн Ахьмади. Аьлча дӀасакъасто и шиъ аьлла. Аьлча стаг дин чуьра араваьлча, цуьнан хӀусамнана цуьнах дӀакъастор ю, хӀунда аьлча иза и санна дин чуьра арайолуш йоцун дела. ТӀаккха бусалба зуда хьанал хуьлийла яц. Цу кепара нагахь санна стаго дин чуьра араволуш къа дича, цуьнан хӀусамнана йийсар ян йиш йолуш яц. Цуьнан хӀусамнана бусалба йуьйш ю, иза цундела цуьнах дӀакъастош ю, кхидӀа шен Ӏидда чекх ма яьллина, шен маре яха йиш йолуш. Доцца аьлча, хьанал хуьлуш яц иза. Иштта Исхьакъ ибн Рахьавис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «من قال بخلق القرآن فقد كفر، وامرأته بائن منه». Мила валахь а Къуръан кхоьллина ду аьлларг, аьлча АллахӀан сифат ду Къуръан. И кхоьллина ду аьлларг, цо керстанал дина боху цо. Цуьнан хӀусамнана цуьнах дӀа а къаьста. Цуьнан хӀусамнана цуьнах дӀа а къаьста. ХӀокху меттехь а вайна хӀун гойту аьлча, нагахь санна стага дин чуьра араволуш къа динехь а, цуьнан хӀусамнана хьанал ца хилар. Цуьнан хӀусамнана хьанал ца хилар, муха а иза цуьнах дӀакъастайо. Иштта Шархь усул иӀтикъад ахӀлус-сунна аьлла долу жайни чохь диъна иза, Лаликаис хьадалийна иза. Иштта имам ад-Даримис хьадалийна, шен хьехархо Юсуф ибн Яхья ал-БувайтӀи хилла волчу, ткъа ал-БувайтӀи иза имам ШафиӀи, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и дӀаваьлча, цуьнан меттана хилла волу Ӏелам стаг ву. Даримис боху иштта, Абу СаӀид ад-Даримис боху иштта, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Китабу Сунна чохь, масала: «إذا تزوج الرجل بامرأة وهو جهمي فسخ نكاحه لأنه كافر». Нагахь санна жахӀмитега, масала, зуда яхийтина, дӀахьаьжча и жахӀмит хилла-кх, цуьнгара и зуда хьайоккхур ю боху, хӀунда аьлча иза бусалба воцун дела. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна цӀийнан дас юха а дин чуьра араволуш цхьа къа динехь а, и хӀусамнана хьанал ца хилар, муха а иза цуьнах дӀакъастош хилар. Цу кепара имам Ахьмада а, иштта Исхьакъ ибн Рахьавис а, иштта имам Даримис а, иштта имам ал-Халлалс а, цара массара а хьагойтуш ду вайна: «بتفريق الرجل الجهمي عن زوجته، لأن الكافر لا يجوز أن يتزوج مسلمة». Нагахь санна цу кепара жахӀмит шен хӀусамненах дӀакъаство, цо АллахӀан сифаташ къобал ца дича, хӀунда аьлча ХӀара зуда бусалба йуьш ю, тӀаккха джахмит иза керста хуьлу. ТӀаккха бусалба зуда керстачуьнгахьа хила йиш йоцун дела. ХӀокхо хӀун гойту аьлча вайна, юха а стаго цхьа къа дича, масала, дин чуьра ара волуш, ширк дина цо я керстаналла дина цо. Дин чуьра ара волуш къа дина цо, цуьнан маьӀна дац, и стаг дин чуьра араваьлча, цуьнан хӀусамнана хьанал хуьлу боху. Муххале а, иза хьарам ю цунна а, кхидӀа болчу бусалба нахана а, шарӀаца болчу некъаца бен. Аьлча иза цуьнгара дӀайохуьйтур ю, юха шен хан яьлча маре гӀур ю иза. Йийсар я йиш яц иза керста зуда санна, я схьалаца йиш яц иза, я хьанал яц иза, лай я йиш йолуш яц иза. Аьлча дин чуьра араваьлла волу стеган, муртади хӀусамнана лай я йиш йолуш яц, йийсар я йиш йолуш яц, хьалаца йиш йолуш яц, хьанал яц иза. Иза муьлхха кхин йолу бусалба зуда санна ю, иза маьрша ю. Иштта имам Маликас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «إنهم كفار يستتابون فإن تابوا وإلا قتلوا وتفرق بينهم وبين نسائهم». Аьлча джахмиташ буьйцу меттахь, джахмитехь болу бусалба зударий, уьш а царах дӀакъастабо. Уьш а царах дӀакъастабо. ХӀокху имам Маликас ма-аллара, имам Ахьмадас цул тӀаьхьа аьлла долу, цо хьагойту вайна, дин чуьра араваьлча стагга цуьнан хӀусамнана хьанал ца хилар муххале а и шиъ дӀасакъастадо. Имам Ахьмадан кӀанта Ӏабдуллахьс, имам ву иза, цо иштта хьадалийна шен жайни чохь, иштта Ибн Ӏабдул-Баррс хьадалийна шен жайни чохь. Иштта имам ШафиӀис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «وتفرق بينه وبين امرأته», боху имам ШафиӀис, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Шен нагахь санна стаго дин чуьра ара волуш и къа диний, иза шен хӀусамненах дӀакъаставар ву, хӀунда аьлча и бусалба йолу дела. ХӀокхо имам ШафиӀис хӀун гойту хьуна аьлча вайна иштта, нагахь санна стаго дин чуьра ара волуш къа динехь, цуьнан зуда хьанал хуьлуш яц. Цуьнан зуда цуьнах дӀакъастош ю, кхидӀа шен лаахь маре гӀур ю я гӀур яц, я шен цхьа Ӏидда бен цо ларйина. Доцца аьлча, йийсар я йиш йолуш яц кхуза. Иштта имам Бухарис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, шен жайни чохь «Халкъ афӀалил Ӏибад» аьлла долу: «فإذا هو مكر وكفر، ومن تزوج منهم فلا تحل له المسلمة», аьлла. Аьлча нагахь санна и АллахӀан сифаташ къобал ца деш волу, тӀе ца лоцуш волу и джахмит варий, тӀаккха цу кепара иштта милли ву иза, милла дин чуьра ара волуш къа дина волу стаг вуй, цуьнах зуда дӀакъастайо, хӀунда аьлча цунна хьанал йоцун дела. ХӀокхо юха хӀун гойту хьуна аьлча, вайна лууш дерг хӀун ду, дин чуьра стаг араваьлча, цуьнан хӀусамнана хьанал хуьлий аьлла хаттар делча, хьанал ца хилар гойтуш ду хӀокхо, имам Бухарис ма-аллара. «فلا تحل له المسلمة», боху. Аьлча стаг дин чуьра араваларх цуьнан хӀусамнана бусалба йуьш ю. Цуьнан хӀусамнана бусалба йуьш ю, цундела иза цуьнах дӀакъастайо-кх. Цхьаллиг цхьаьна и хьанал яц, цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш дац, и йийсар я йиш йолуш яц. Иштта цул совнаха иджмаӀ ю хьаялош Ӏеламнехан: «أجمع السلف على أن الجهمية كفار، فلا يجوز نكاحهم ولا تحل نساءهم». Аьлча джахмиташ барий, уьш дин чуьра арабевлла хилар Ӏеламнехан сацам бу, цундела церан зударий бало мегар дац, я цаьрга бахийта мегар дац. Я, масала, цу кепара дин чуьра цхьаъ араваьлла-кх, цуьнан зуда цуьнах дӀакъастош ю, иза куьг Ӏотта шена тӀе йиш йолуш яц, хӀунда аьлча маьрша зуда ю иза, бусалба йолуш. Цу кепара юха олу вай имам Ахьмад, Исхьакъ ибн Рахьави, имам ад-Дарими, имам ал-Халлал, имам Малика, имам аш-ШафиӀи, имам ал-Бухари, иштта кхидӀа болу Ӏеламчу наха а хьабоху вайга, схьабоху вайга, нагахь санна стага дин чуьра араваларха, стаг дин чуьра араваларха, цуьнан я хӀусамнана, я йоӀ, я муьлхха кхидӀа болу зударий хьанал хуьлуш ца хилар, хьарам хуьлуш хилара. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, и хаа дезаш хӀума ду. ТӀаккха нагахь санна милла валахь цхьаъ, стаг дин чуьра араваьлча, масала, муртад, цуьнан зударий хьанал бу бохург, цо шарӀан тӀе кхуллуш цӀе ю, цо Далла тӀе кхуллуш цӀе ю, хӀунда аьлча и хӀума магийна дац. Муххале а стаг дин чуьра араваьлча, цунна шен шарӀехь дан дезарг до, амма зуда цуьнах дӀакъастайо. Цуьнан бераш, цуьнан хӀусамнана, уьш ша шайн ислам динехьа буьсуш бу. Нагахь санна цуьнан хӀусамнана и санна дин чуьра ара йолуш къа динехь, тӀаккха дин чуьра араяьлла хир ю иза, амма шен цӀийнан да керста вара аьлла, я шен цӀийнан дас дин чуьра араволуш къа динера аьлла, хӀусамнана дин чуьра арайолуш яц, я цуьнан бераш а. Иштта я уьш хьанал хуьлуш бац. Коьртаниг и ду, валлаху аӀлам. Иштта имам Ахьмади кӀанта ӀабдуллахӀа хьадуьйцу, حدثني أحمد بن سعيد أبو جعفر الدارمي قال: سمعت أبي يقول: سمعت خارجة يقول: الجهمية كفار، بلغوا نساءهم أنهن طوالق وأنهن لا يحللن لأزواجهن, аьлла. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, жахмийташ барий, уьш керста бу, иштта церан зударшка дӀахаийта, церан зударшка дӀахаийта, уьш ша церан долара бевлла буй. ХӀунда аьлча уьш царна хьанал бац. ХӀунда бац уьш царна хьанала? Шайн цӀийнан дай дин чуьра арабевлча, уьш бусалба буьсуш болун дера. ХӀокхо вайна юха а гойту, хӀокхо юха а вайна гойту, цӀийнан да дин чуьра араваларха, цуьнан хӀусамнана хьанал ца хилар. Иштта Ибанатул Кубра чохь шолгӀа Ӏаматехь, Абу Хайсамас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: الجهمي يفرق بينه وبين امرأته ولا أورثه. ХӀокхо гойту иштта вайна, стаг нагахь санна дин чуьра араваьлча, цуьнан хӀусамнана хьанал ца хуьлу кхидӀа болчу бусалба нахана, масала, йийсар я. Иза бусалба йуьйш ю, цуьнах дӀакъастор ю иза, юха шен Ӏидда чекх ма яьллина, шена лаахь кхечуьнга маре гӀур ю иза. Доцца аьлча, стаг дин чуьра араваларха, цуьнан хӀусамнана хьанал ца хуьлу, йийсар я йиш ца хуьлу. Валлаху аӀлам.